Pura Goraja tusing ada di Besakih gén, nanging masih ada di Désa Tajun, Kecamatan Kubutambahan, Buléléng. Purané ené dadi tongos nglebur makejang leteh utawi kekotoran niskala. Koné, pura ané tongosné di dasar jurangé kajaga olih naga tetelu. Luiré Naga Taksaka, Naga Anantaboga, lan Naga Basuki. Ngalih Pura Goraja 200 méter uli jalan Désa Tajun. Apang neked ka purané ené, pamedek nuunin satusan cegcegan. Nanging sampunang sangsaya lakar kebusan, jalan ngalih purané ento embon ulian ada di tengah alasé. Pura Goraja tongosné betén yéh terjun ané tegehné 30 méter. Di arep purané ada tetelu palinggih, palinggih Naga Taksaka, Naga Anantaboga, lan Naga Basuki. Lénan kén ento masih ada palinggih Ganésa. Pamangku Pura Goraja Jero Mangku Nyoman Sukrai ngorahang, Pura Goraja dadi pasimpangan Pura Besakih. Di purané berstana Panca Déwata. Di arep Goraja ada mata air uri rembesan tebing. Yéhé ené kapercaya dadi pelebur segala macam mala lan papa klésa makejang penyakit. Jero Mangku Sukrai ngorahang, mata airé ené tusing taén enyat. Apa buin musim hujan, yéhné tetep ening, nanging Jero Sukrai ngorahang, yéning malukat tusing dadi ngaba sesabukan, ulian kekuatan sesabukané lakar hilang. Jero Sukrai nyaratang apang pamedek ané tangkil yakti tulus lan ikhlas. Nah, puja wali ring Pura Goraja kalaksanang ring pinanggal ping 10 sasih kapat.